Инновационнай менеджмент үрдүкү оскуолатын аһыллыыта олох ирдэбилэ. Бүгүн президент Егор Борисов управление институтуттан уонна бу оскуоланы тэрийээһиҥҥэ анал бөлөҕү кытта көрүстэ. Менеджмент үрдүкү оскуолатын төрүттүүр туһунан этиитин президент өссө ааспыт сыллааҕы туһайыытыгар киллэрэн турар. Билиҥҥи кэмҥэ бу үөрэх кыһатын ханнык баазаҕа үлэлэтэр боппуруос турар. Тирэх быһыытынан салайар институт иһинэн тэриллэригэр этии баар. Республика баһылыга билигин Чахчы киэҥ көрүүлээх, ыксаллаах соругу тута быһаарар салайааччы, менеджер суоҕун эттэ. Онон маннык эрчимнээх салайааччылары уһуйар оскуола тэриллиитэ олох ирдэбилэ буоларын бэлиэтээтэ. Дойду үрдүнэн биллэриллибит культура сылыгар туһаайан республика президенэ Егор Борисов анал этиитигэр бу салааны сайыннарыыга сүрүн тосхоллору ыйан турар. Билигин общество бары араҥатыгар Егор Борисов туһаайыытын ырытыы салҕанар. Оттон культура салаатын үлэһиттэрэ бары улуустарга бу сылы көрсө араас таһымнаах тэрээһиннэри ыыталлар, Культура эйгэтигэр сэргэхсийи тахсар Александра Холопкова репортаһа. Алаһам, тэлгэһэм, тиэргэним, өбүгэ саҕаттан тэриниим, далым, кыбыым, сайылыгым, айылҕа алыптаах алааһым, өбүгэм үйэлээх алгыһа иҥмит дии кинилэргэ. Хомоҕой тылы хоһооҥҥо холбуур айар куттаах Далбар Хотун Евдокия Дьячковская Мугудайдар түөрт сыл устата культура эйгэтигэр биир тумус туттар киһилэрэ. Культпросвет училищены бүтэрэн кэлиэҕиттэн кини харыс сири халбарыйбакка түбүгүрэр. Кини үлэлиир кэмигэр Мугудай клуба 5 сыллаах үлэтин түмүгүнэн бүтүн Сойуус үйэлэргэ хаалар знамятын туппута. Бу бочуоту күн бүгүҥҥэ диэри чиэстээхтик өрө тутар культура үлэһиттэрэ быйылгы сылы өрө көтөҕүллэн көрсүбүттэрин Евдокия Дьячковская бэлиэтиир. Олох улаханнык сэҥээрэн олоробут, сэргиибит, үөрэбит. Ол программаҕа ол сылга сөп түбэһиннэрэн хайда эрэ культура эйгэлээхтэр, нэһилиэнньэ бүттүүн даҕаны айар дьоҕурдаах, айар, айар туохха куттаах дьоннор хайда эрэ бары настроение көтөҕүллэн, кулууппутугар тардыһыыбыт күүһүрэн, уонна бурдук дьону бэйэбит тула түмэ сатыыр туохпут санаабыт, баҕабыт күүһүрэн сылдьабыт. Республика президенэ Егор Борисов баар үгэстэри умнубакка культураны сайыннары саҥа ньымаларын көрдүөххэйин диэн бэйэтин анал этиитигэр бэлиэтээбитэ. Ити акылааттан тутулуктаах. Акылаат хайдаҕый даҕаны. Төһө кини этэргэ дылы кытаанах буолуохтаах, күүстээх буолуохтаах, барҕай буолуохтаах. Оччоҕуна салгыы ону тутан бардахха, ол дьэ кырдьык да сибэккилээх, туохтаах буолуон сөп. Онтон акылаат диэн бу культура. Биир бастакыннан грант систиэмэтэ аччаабакка, үбүлээһинэ үрдүөхтээх диэн ыйбыта. Маны тэҥэ Саха сиригэр былырыын ылыммыт культура уонна киин индустриятын туһунан сокуоннары олоххо киллэрэр уолдьаста диэн эппитэ. Главное усилие нужно направить на повышение профессионального статуса работника культуры. Прежде всего путем дальнейшего повышения их заработной платы, а также поэтапного объединения сельских, сельских учреждений культуры в многофункциональные культурные комплексы. Первоочередной мерой для этого является передача полномочий в области культуры с поселенческого на районный уровень. Президент туһаайытын ырытыыга дьон-сэргэ культура дьиэлэрэ эргэрбиттэрин үксүн бэлиэтиир. Маныаха быйылгаттан элбэх функциялаах кииннэри тутуу үлэтэ тэтимириэхтээҕэ биллэр. Дом культуру туттуллара буоллар тутуллуо диэн билэтэ эрэнэбит. Халайааччылар, халайааччыларбыт активнайдар, үчүгэйдэр. Дьиэбит уоппут оҥоһуллара буоллар диэммит баҕа санаалаахпыт бу культура киинигэр киирбиппит 10 сыл буолла. Онон капитальнай ремонт оҥоһулуннаҕыттан сылаас дьиэҕэ үлэлииргэ да үчүгэй буолуо этэ. Өбүгэ саҕаттан өйөөн, сыллата сайыннаран илдьэ кэлбит норуоппут ситимин салҕыыр культурабытын, айар-тутар дьоҕурбутун өссө сайыннаран үксэтэн иһэргэ билиҥҥитэ аҥардас кыах уонна баҕа татым курдук. Маныаха бу Евдокия Дьячковская курдук сыллата сонун саҥа дьоҕуру баһылыыр дьон сомоҕо санаата бүттүүн кыттыыта күүтүллэр. Александра Хлопкова, Карл Ларионов, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Мугудай, Дьокуускай. Бороҕон нэһилиэгэ балыыһаҕа эбии миэстэ туруорсар. Правительство салалтата үс бөлөҕүнэн Уус Алдан улууһугар отчуоттуур сырдатар үлэтин саҕалаата. Нэһилиэнньэни кытта көрсүһүүгэ тыа сирин олохтооҕо кыһарыйар кыһалҕатын этиннэ. Бу туһунан Дмитрий Сивцев материалыгар көрүҥ. Бастакы күн Саха Республикатын үлэҕэ уонна социальнай сайдыыга министрэ Николай Дегтярев салайааччылаах бөлөх Суоттуга уонна Бороҕон нэһилиэктэригэр сылдьан правительство ааспыт сылга ыыппыт үлэтин кытта билиһиннэрдилэр. Суотту нэһилиэгин сүрүн кыһалҕатынан бөһүөлэк ууга барар буолан, үөһэ күөх зонаҕа көһүү боппуруоһа буолар. Күөх зона бөһүөлэк генпланыгар киирбэтэх буолан, олохтоохтор кыайан пропискаланар кыахтара суох. Зеленая зона олоробут биһиги. Аҕыс сэттэ сыллаахха кытта киирбит ыаллар бааллар, олор дьиэлэрин докумена эмиэ баччааҥҥылыы суох. Прописка игин табыллыбат. Арааһын ити кредитка, аныка маныка барытыгар биһи документ ити итиннэ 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 лахайбах туох тахар, кыһахха баҕата тахар. Бу ааспыт күһүн үс сүүсчэкэ оҕо үөрэнэр оскуолата үрдэ сууллан, аварийнай туруктаах буолан, билигин оҕолор алта сиринэн үөрэнэ олороллор. Онон олохтоохтор оскуола тутуутун күүскэ туруорсаллар. Билигин биһиги оҕолорбут үөрэнэллэригэр условия олох суох, хайа да ирдэбилгэ эппиэттээбэт. Ол алта биэгинэн сүүрэ сылдьаннар учууталлар үөрэтэллэр, оҕолор алта биэгинэн сүүрэ сылдьан үөрэнэллэр. Салгыы ыччаты тыа сиригэр олохтуур инниттэн дьиэнэн, үлэнэн хааччыйыы, тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрин хамнаһа кыратыгар, нэһилиэнньэни киин ититэр ситимҥэ холбооһун уонна да атын боппуруостарга санааларын эттилэр. Онтон Бороҕон нэһилиэгэр балыыһаҕа стационарнай куойка тиийбэтин, оҕуруот аһын харайар сир суоҕун, хотон тутуутун, иһэр уу кирдээҕин, оскуола тутуутун уонна да атын боппуруостар тула кэпсэттилэр. Ханна да буоларын курдук, өссө тыа бу иһэр уу хаачыстыбатын боппуруоһа. Онтон бу Лена Мүрү водоводунан кэлэр уу хаачыстыбата мөлтөөбүтүн диэн туруорсаллар. Онон биһи анал бэрэбиэркэ оҥотторорго оннуттан этии киллэрдилэр. Онон бу түөрүлэһиэхпит. Маны таһынан онтон дальше ити тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар нэһилиэк буолалларын быһыытынан билигин эмиэ токилар бу производственно показательдэргэ хотон тутуутун боппуруоһун туруорсаллар. Түмүгэр Суотту уонна Бороҕон нэһилиэгин олохтоохторо правительство үлэтин сөптөөҕүнэн аахтылар. Дмитрий Сивцев, Иван Иванов, Илья Бурнашов, Саха телевидениета, Уус Алдан. Модульнай уоту биэрэр саҥа станциялар быйыл хоту улуустарга үлэлэрин саҕалыахтара. Саҥа объектэри тутууга уонна сыллааҕы өрөмүөн үлэтигэр 300-тэн тахса миллион солкуобай көрүллэн турар. Онон сыл устата бу салааҕа былааннаах үлэ барара күүтүллэр. Бэлэмнэнии хайдах баран иһэрин Алексей Семенов туоһуласта. Толору хааччыллыылаах уот станциятын икки ый иһигэр бэлэмниир специалистар 2,5 сылтан ыла номнуо Саха сиригэр уопсайа 31 станцияны бэйэлэрэ таҥан үлэлэтэ тураллар. Хас биирдии кэмпилиэккэ барыта 6-7 модульнай станция киирэр. Биһиги түөрт станцияны хомуйуохтаахпыт. Билигин бу кыһыҥҥы суол хабыллар дылы үс станцияны хомуйаммыт миэстэтигэр тириэрдиэхтээхпит. Бу станциялар барыта нуччалыы эттэххэ под ключ манна биһиэхэ миэстэтигэр хомуллар. Онон наратах диэн фундамеҥҥа тураран баран холбуубут эрэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ Сахаэнерго республика үс гыммыт биирин уотунан хааччыйар, сылга орто кыамталаах алта саҥа станцияны туруоран үлэлэтэр. Кэлиҥҥи кэмҥэ модульнай станциялары итиилэрин бэйэлэрэ хааччынар гына оҥорор буоллулар. Выхлопной газпыт таһырдьа просто быраҕылла турар буоллаа дии. Билигин буоллаҕына биһиги ону бу через котел утилизатор аһараммыт киниттэн итиитин устан ылабыт. Станциябыт чугас эркинигэр турар дьиэлэр баар буоллахтарына или социальнай объектар баар буоллахтарына олорго эмиэ итии биэриэхпитин сөп. Быйыл уоту биэрэр станциялара аан маҥнай Эдьигээҥҥэ, Усуйаанаҕа уонна Өймөкөөҥҥө кыһыҥҥы суолунан илдьэн туруоруохтара. Итиэннэ Булуҥ улууһугар Быков Мыыска тыал күһүнэн уоту биэрэр станцияны эбии 4 киловаттынан, ону сэргэ күн уотунан барар Батамай, Саккыры станцияларын кыамтатын улаатыннаран биэриэхтэрэ. Республика өттүттэн ити Тикси дизельнай электростанцияны проектааһын саҕаланна. Уонна туохха Муомаҕа проектааһын барда. Быйылгыттан дьити Өлөөҥҥө 4 киловатт кыамталаах станцияны хаалаатыбыт. Былырын бэлэмнэнии үлэтин Өлөөҥҥө ыыппыт буоллахпытына быйыл уже икки сыл иһигэр тутар гына былаанныы дебит. Муоһэтте улууһу хаачыстыбалаах уотунан хааччыйарга 2018 сылга диэри туспа программа ылыныахтара. Ыраах сытар нэһилиэнньэлээх пууннарга станциялары саҥардан, энергетика саҥа технологияларын киллэрэн, уоту туһаныы тарифын чэпчэтэргэ үлэ-хамнас ыытыллыаҕа. Алексей Семенов, Александр Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Эмчитинэн хааччыйыыга хамсааһын тахсар. Земский доктор бырайыак олоххо киириэҕиттэн тыа сиригэр саҥа быраастар ананыыларын көрдөрүүтэ балайда тубуста. Бырайыак саҕаланыаҕыттан 2012 сылтан барыта 303 эдэр быраас үлэтин тыа сиригэр салгыыр. Мөлүйүөннээх быраастары кытта Екатерина Мосова көрүстэ. Люда Волынская төбөтө ыалдьан сөтөллөн бөөлүүн аанньа утуйбакка балыыһаҕа көрдөрүнэ кэллэ. Эмчит Саргылаана Жиркова кыыһы көрөн-истэн баран тымныйыыттан эм-том аныыр, халыҥнык таҥна сылдьарга сүбэлиир. Ити курдук эдэр быраас күн бастакы аҥаарыгар оҕолору поликлиникаҕа көрөр, эбиэт кэннэ дьиэлэринэн сылдьан эмтиир. Табагаҕа буллаҕына примерно 667 оҕо бар. Старый Табаганы обслуживайдыбыт, Владимировканы обслуживайдыбыт, оны Табаганы бэйэтин. Табаҕа бөһүөлэгин участоктааҕы балыыһатыгар кэлин иннинэ Саргылаана үһүс нүөмэрдээх поликлиникаҕа үлэлээбитэ уонна Земский доктор бырайыагы сэргээн биэс сыл устата манна үлэлиир дуогабардаах. Бэлиэтээн эттэххэ, сонун хайысхаҕа ааспыт сылтан уларыйыы киирэн, тыа сирин сэлиэнньэтигэр, ону сэргэ бөһүөлэккэ тахсыбыт быраастар биирдии мөлүйүөннээх көмөнү ылаллар. Онон икки сыл иһигэр барыта 303 эдэр быраас улууска уонна нэһилиэккэ үлэлии таҕыста. Конкурс усулуобуйатынан куоратиптаах бөһүөлэктэр федеральный сокуон ититинэн хомойуох иһин манна киирбэттэр. Чокурдаах, Тикси курдук бөһүөлэктэр сатаан киирбэккэ хаалбыттара. Билиҥҥи туругунан бу Саха сиригэр бу маннык бөһүөлэктэр Поселки городского типа киллэрэргэ үлэ бара турар. Ирдэбил быһыытынан Земский доктор бырайыакка 35 диэри саастаах эдэр эмчит кыттар. Өскөтүн кини болдьоммут 5 сыл иһигэр үлэтиттэн уурайдаҕына, туһааннаах сууматын төнүннэрэр эбээһинэстээх. Оттон эдэр эмчит биир бириэмэлээх харчынан көмөнү туохха туһанара көҥүлэ эрээри, үгүс быраас олорор условиятын тэринэргэ ыытар. Эдэр дьоҥҥо туһалаах первоначально это туох буолар была капитал. Ипотекаҕа киирэр дьон, ону Сбербанка докумуоннарбын биэртэлээбитим, ону опять кэтэһэ дьон. Тыа сирин эмчитин хааччыйыыга балачча көдьүүстээх хамсааһыны саҕалаабыт «Земскэй доктор» бырайыак быйыл салҕанар. Бу күҥҥэ Доруобуйа харыстабылын министерствотыгар сайаапкалары докумуону ылаллар. Оттон туһааннаах бырайыагы олоххо киллэриигэ Саха сирэ Уһук Илин уокурукка инники күөҥҥэ сылдьар буоллаҕына, бүтүн дойду үрдүнэн ыллахха сэттис миэстэлээх. Екатерина Мостова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Ийэ тыл күнүн көрсө республикаҕа араас хабааннаах үлэ ыытыллар. Сарсын Саха телевидениетын каналыгар көрөөччүлэр көрдөһүүлэринэн үчүгэйин бу сиргэ биэриигэ 12 час 30 мүнүүтэҕэ быһа эфиринэн сахалыы диктаны суруттарыахтара. Төрөөбүт төрүт тылы төһө билэргитин күөх экран нөҥүө бэрэбиэркэлэнэн көрүөххүтүн сөп. Бу диктант хоруйуутун иилээн-аҕалаан ыытыыга Дьокуускай куорат иккис нүөмэрдээх орто оскуолатын саха тылыгар, литературатыгар уонна төрүт культуратыгар учуутала Лидия Дмитриевна Кривошапкина. Студиялааччылар биһиги эмиэ кыттан көрүөхпүт, хайдах бэйэбит билиибитин тургутатаарыйа билэ-көрө бэрэбиэркэлии. Уонна оттон ити аһаҕас эфиргэ көрөн олорооччу улуустарга көрөөччүлэрбит саха тылын төһө билэллэрин хайдах кинилэр туруктаахтарын бэйэлэрин тургутунан көрүөхтэрин баҕарар буоллахтарын онно бэлэмнээх киһи бэйэтин билиитин көрүүтүн билиэн сөп. Умнуллубат бэлэх сүрэҕи үөрдэр. Тапталлаахтар күннэрин көрсө Восточный экспресс банк чэпчэтиилээх кредити туһанарга ыҥырар. Республика олохтооҕо баан чугастааҕы салаатыттан бу көмө харчыны туһаҕалыан сөп. Виталий Абрамов салгыыр. Тапталлаах күннэрин көрсө Восточный экспресс баан республика олохтоохторугар чэпчэтиилээх кредит бэлэмнээтэ. Онон хас биирдии клиент Саха сирин ханнык баҕар муннугар олорон эрэ чугастааҕы баан салаатыттан ылыан сөп. Тапталлаахтарга эрэ анаан Сибитэй Балантыын күнүнэн Восточный экспресс баан чэпчэтиилээх кредиты бэлэх уунар. Тапталлааххар соһуччу бэлэҕи оҥороргор үөрүүнүк ситэргэр үбүн-харчын тиийбэт буоллаҕына, уһаппакка олунньу уон төрдүс күнүгэр биһиги бааммыт бары отделениеларыгар күүтэбит. Бу үгэс буолбут бырааһынньыктааҕы чэпчэтиилэринэн туһанарга тиэтэйин, таптаан, таптатын уонна Восточный экспресс бааны таба тайанын. Үгэс быһыытынан маннык чэпчэтиилээх кредиты баан клиеннэригэр сылын аайы оҥорор. Онон түгэни туһанан клиеҥҥэ барыстаах кредиты таба таайан олунньу 14 күнүгэр оҥорсуоххутун сөп. Сайаапкаҕытын сылаас дьиэҕититтэн тахсыбакка эрэ аҕыс аҕыс сүүс сүүс сэттэ сүүс телефонунан эрийэн биэриэххитин сөп. Эбэтэр биһиги сайтпыт нөҥүө эмиэ ыытыаххытын сөп. Сайаапкаҕыт бигэргэнэр түгэнигэр харчыны уһаабыта 15 мүнүүтэ иһинэн тутуоххут. Кредиты оҥорсорго баара-суоҕа соҕотох пааспар ирдэнэр. Онтон эбии муҥаардаах боппуруостардаах буоллаххытына, баан үлэһиттэриттэн экраҥҥа көстөр номерга тахсан ыйытыаххытын сөп. Виталий Абрамов, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениета, Дьокуускай. Сахал сонумут маннык этэҥҥэ буолун көрсөххө диэри.